No tere tulemast tagasi lahinguväljale, ehk siis Battlefield 1, mis on nüüd iga hetke ka täies mahus välja tulemas. Kuid täna olen siin mängimas taaskord siis EA Early Accessi, mida võite ka kodudes ise järgi proovida. Ehk siis lähete Origini ning tellite vist oli 3 € eest endale EA Accessi ja saate siis selle eest 10 tundi mängida Battlefield 1. No peaaegu nagu täisversioon. Ei ole nagu päris demo, aga ei ole nagu päris täisversioon mängust ka. Aga midagi väga mõnusat sellise raha eest vähemalt. Et saate mingisuguse maitse suhu, et kui ei taha nagu täishinda kohe välja käia ühe mängu eest. Nii et vaatame veel, mis Origin Access niimoodi enne aegselt tuleb. Võibolla äkki Steam teeb midagi sarnast ka kunagi. Aga tänases videos siis võtame lahti siit multiplayeri ning mängime koos ühe korraliku multiplayer matchi ja läbi ja ilmselt 64 mängijaga. Eelmises videos siis mängisime kampaania ühte lühikest osa, aga seekord siis tõesti võtame multiplayeri lahti. Ja olen siis mängimas põhimõtteliselt põhjas graafikal siin, võin siin näidata, mis sätted mul täpselt on. Field of View olen ma kummalisel kombel väga madal oleks unustanud siin. See on mul tavaliselt 80 peal. Sellega paneme praegu nii. Ja põhjus kõik asjad on jah, siis ultra peal ehk põhjas ning resolution scale on 175%. Ja see tähendab on see, et kui enamustel inimestel on see 100 peal, ehk siis on tavaline full HD, ehk siis 1920x1080. Kui see on 200 peal, siis oleks mängite nagu 4K resolutsiooni peal. Mis sellist asja ma tahan näha rohkemates mängudest. Detaili, need tekstuurid nii mõnusalt crispy, cleaniks, ilusaks, teravaks teeb kõik asjad. Et ei udusta midagi ära, et loodetavasti tuleb sarnane asi ka rohkematesse mängudesse, et ei oleks reaalselt 4K monitori vaja. Kas ma räägin natuke liiga palju ja mängin liiga vähe? Okei, muudame seda asja. Nii, võtame siit server browseri, ma tegin just asja siin ühe kaardi läbi, ühe mängu läbi 64 inimesega, see oli fantastiline. Sattusin sinna beta kaarti sinna Sinai Desertisse, aga ikkagi oli nii nauditav ja selle GTX 1080 ja i7-5960X-i peal oli nii hea! Oh my god, ma ei jõua ära vaata, kuni mul see sõina arvuti ehitus valmis saab ja siis teile seda näidata. Aga võtame siit täna, võtame mingi uue kaardi. Ma loodan, et me mahume siia kuidagi sisse. Vaatame, kas ma pean väga kaua siin ootama. Mul on premium queue, sest mul on ultimate pack ikkagi tellitud sellest mängust. Aga tundub, et saimegi sisse. Ja kui mul on siis premium pakett, siis saan mingi eelis järjekorda, kui server täis on. Oi, kui hea muusika. Oi, kui see mäng on täielik meistriteos. See on tõesti nii hea, kui videotesse näha on, mis on haruldane, see on haruldane. Viimasel ajal olen ma muidugi näinud videoid, et mingi häkkerid on, aga häkkerid on igas mängus. Loodetavasti lihtsalt mingi mega palju ei tule neid häkkerid siia. Igal juhul, täiesti uus kaart nüüd praegu minu jaoks siin. Võtame siit, lähme siia, nii, saime endale terve skvaadi. Ja see on nüüd siis linnas. Ja ma olen veel Frapsi tööle unustanud. Okei, no vähemalt nüüd te näete, mis mul kaadisagedus on siin, kui ma lindistan veel samal ajal. Liitke sinna mingi 5-10 kaadist sekundis juurde. See on see kõik, mis Shadow Play siin maa võtab. Aga põhimõtteliselt me võime siis mängida Assaulti, Mediku, Supporti ja siis Scoutiga. Ja ma eelmise mängu mängisin terve mängu Medikuna ja me saame siis customizeida ka muidugi ennast. Saame osta lahti siis... Saame osta siis erinevaid teisi relvasi lahti siin ja osad vajavad siis, eeldan, et see plus 2 ja 3 siin üleval ääres siin ka näha, et see vajab siis rank 3 vist või. Igal juhul, mul olen natukene veel siin raha lahti see teinud ka, aga ma ilmselt ei hakka praegu siin mingisugust relvasi lahti ostma, nii et teeme nii nagu on ja võibolla järgmises videos siis. Aga ma näen, et see mäng meie jaoks küll väga hästi ei lähe siin. Oh god. Kus mu tiim on? Okei, no nii, mis siin ikka? Vaatame, kas suudame tagasi tulla äkki või midagi. Oh my god, nii, oota, aga me saime endale rongi. Rong läheb praegu seal. Aga üritame siis võimalikult hästi mängida. Ma ei tea, ma ei näe täpselt kaadisagedust, mul on see rekordnupp veel. Shadowplay rekordnupp ees seal. Aga no, saate mingi aimu, kui hästi ma põhkes graafikal asja naudin. Ja peaaegu nagu 4K on siis resolutsiooniks. Ei, fantastiliselt ilus näeb ikka mäng välja. Nii ilus, ta pisardab silma. Täitsa lõpp. Ja eriti kui sa mängid selle resolution scale'iga natukene ringi, et ei mängi 1920, on 1080, aga natuke juurde ikka. Ah, siin üks. Oh, see on...
Mulle miski pärast tundub, et see on... See on väga ebavõrdsed tiimid. Oh, võiks keegi äratas mind õllu siin. Viskame siin ühe... Meetpäki siia maha. Kas sa tulid sealt vist või? Või on raske aru saada siin. Nii, okei, läbi siia. Siin! Mida ma tegin? No, see on reload nuppu. Normaalne vend. Okei, üks vend maas. Üks vend maas. Kerge reload. Yes, okei, üks inimene vajab meil. Salami! Oh god, ei! Leegi heita! Vau! Okei, vend võttis special relva. No said vähemalt maha selle. Oh jess, see on meedik, tuli ka. Ma kohe üritan siin... Ma ei jõudnud tema nüüd. Aga hea tiimi töö peab jäima siin ja... Oh, ma sain lasta ka midagi. Norm. Väiksel bugid on siin mängu peal. Nii, äratsime sõbra ülesse. Aga hea tiimi tööd on teil vaja siin kindlasti teha. Ja eriti alguses, kui te tahate siin leveldada ja relvi lahti teha. Tehke kõvasti tiimi tööd. Capturige neid punkte, need annavad kõvasti. Need annavad kõvasti teile siis punkti juurde. Leveli jaoks nagu punkti juurde. X-speed annavad siis experience punkte. Nii, aga lähme üritame selle B-sid ära võtta. Ma ei tea, kas see on tark tegus ja üksinde niimoodi tormata. Loodan, et mul selja taga ka kedagi on ikka. Oh, ilus. Saime selle maha. Nii, okei. Tükitame siin. Ma ausalt ei tea, kas siin on hea olla või mitte, sest ma esimest korda... Oh, ei, mis siis? Lähme tagasi siia. Nii. Natuke liiga ohtlik koht seal võibolla. Okei. Nii granaat siin. Viskame ühe vastu... Ah, ma juhlin ühe granaate. Persses. Ma on kaasimaski. Ah! Tahtsin bajonetiga rünnata seda, aga ei tulnud ülegi välja sest otsas, et... Oh my god, mis kirik seal veel on! Okei, lähme siia oma squad meidi juurde. Nii, 5 sekundi pärast, okei. Ma arvan, et ma jätan klassi praegu veel samaks siin, kuigi ma arvan, et assault oleks siin võibolla isegi kõige efektiivsem hetkel, kui me veel kaotame siin niimoodi. Suhteliselt close quarters battle'id on siin. Oh my god. Ma vaadake, kui ilus kõik on. Oh my god. Ilus said maha! Kes see mind lahale siin? Sead. Ma just mõtlesin, kas ma saan kiiresti maha, et joost ära. Ma nägin. Ma tegelikult ka nägin, et sealt lasti mind. Ma oleks võinud oodata vist natukene, et äkki keegi oleks mind elustanud sellega. Aga pole hullu. Võtame... Lähme sellele siin appi. Lähme üritame selle tee ära sealt võtta. Aga noh, Jeesus Kristus, kirjas toomus, kui kaulis see mäng on. Mis sellega... Oh. Persse. Heal hetkel reload on ju. Sniper on seal. Oi, ilus! Sniper oli seal. Mida? Kuidas ma ei lastud tule pihta? Issan! Esiti tule keegi mind äratama ka veel. Üritame äkki sinna... Ei, oota. Lähme siia tee juurde. Joo, lähme siia appi. Eest ja siit saame punkte ka kiiresti, kui me selle jõuame praegu ära nabida. Üks kõige tähtsam asi jah, et kui te tahate endal relvi lahti teha ja leveldada ennast, siis jah, võtke neid objektiveid. Tehke conquest ja aidake on lihtsalt tiimi endal. Need on isegi palju tähtsamad kui lihtsalt tavaliselt fragi. Ilus. Ilus. Okei, ma arvan, et selle saame kõige kätte siin. Ja püsige koos siis, nagu squadiga püsige koos. Ja aidake üksteist siin. Oh, Jeesus Kristus, kui palju... Pidin ma ikka nina torkima seal. Palun keegi saab mind arvutada äkki. Ei ole vist meedikud siin. Oi, oi, oi. Ja siin jälle mingi special vennad. Special vennad näete selle miniganiga. Teevad paremat tööd, tundub nii. Aga vähemalt me oleme ikkagi tagasi siin tulnud. Kui me siin mängu alustasin, siis oli terve kaart punane lihtsalt. Oh my god. Isver, kui kaunis mäng. Ja siin ei ole veel, minu arust, kui ma õigesti aru olen saanud, siis siin ei ole veel kõiki kaarte... meie on antud ja kampaania peaks ka veel osati lukus olema.
ehk siis palju, mingi isegi võibolla 4 kampaania osa on vist täiesti kinni. Või 5 isegi, ütleme nii. Ei, sealt tulevad. Nägin liikumist. Ja no, lisaga see hämmastav gameplay, see hämmastav graafiku veel sellega kokku, et ma mängin seda mingi piraka suure 75-tollise Samsungi teleri pealt. No tõesti, mul peab pisar silma. Joo, ilus maa sain. Nii, viskame siia natukene endale. Oh, keegi surnud. Ära revive ennast. Ma jõuan! Yes! Ilus. Nii peab. Ja niimoodi teetegi tiimi tööd, no. Oh shit, kas ma... Okei. No mida oks üks maski praegu pähe. See on ka halb, et ärge kogu aeg ennast mingi revive'iga kiiresti, ma arvan. Et oodake natukenegi, sest nii või naad ei saa lahingu väljale kohe tagasi minna. Oodake, äkki keegi äratab teile ellu. Sõitab skoori, annab juurde tiimile. Ja muidugi sellel inimesel ka, kes revive'ib teid. Tiimi tööna! Okei, võtame kaasimes kere. Ja muidugi panen okastraadist läbi siin. Aga no... Ma ausab, ma ei mäleta, millal ma oleksin nii head mängu viimata mänginud. Täiesti uskumatult hea mäng ikka. Ja pole üldse kurb, et ma kulutasin mingi 100 eurot selle mängu peale. Nii. Okei, siin on nüüd praegu... Ei tasuks siia alla minna praegu, seal on nüüd otsust. Yes, see küll. Ei ole mõttes sinna minna praegu. Oi, vend jookses, ma kuuli jätsida lihtsalt. Ja nii, saime level up'i väiksel ka. Vahepeal oli mul, eelmises kaardis oli mul paak, kus nagu praegu hakkasin reloadima seda relva. Vend jäigi lihtsalt reloadima, kogu aeg pain neid salvesi juurde. Ilus, maas. Jah, ta ole suudab sihtida küll, no. Isegi 30 millisekundis teleka pealt, no. Ei ole see midagi nii halb kui arvata. Ma olen nüüd G-süngiga ka mänginud ju mõnda aega ja... Mis asja? Seal keegi vajab abi, aga ma vist ei hakka sinna jooksma või hakkan. Jõuan, hakkan. EI! No! Kurraad, nüüd veel saan surma ka. See on halb. Nägemist. Kurramus. Tule eest! Putka vahtna. Okei, viskame siia natukene elusi. Nii. Jõustas küll. Kas selja tagant tuled seda või? No see on tank või? Väga halb. Oh shit! Kas nad seal või? Okei, nad tulid kuskilt maalt sisse. Ma arvan, et me saame siin pähe, aga teem, see mäng on praegu päris hea olnud. Ma arvan, et te nõustate minuga. Ma arvan, et te soovite võibolla veel mingi ühte-kahte videot sellest. Nii. Ei! Fuk! Võtke elusi. Oi, mis asja? Mis? Kus kui impact grenade? See vend seal. Kavade. See oli mõnus double kill tal. Kuidas ta sinna ennast ära peitis? See on huvitav küsimus all. Nii, palju on? Okei, 4 punkti. Nii, on lõpp ka. Ei, tahtsin elustada teda veel. Alright. Juba hullu. Nii, selline oli üks kiire round. Okei, polnud algusest lõpuni, aga... Aeg on selle kiire asjaga. Teen veidikene märjaks teid lihtsalt. Saate otsustada nüüd just ette, kas ostate või ei osta seda mängu. Aga ei, kuulge ausalt. Jeesus Kristus, see mäng on midagi väga erilist. Eriliselt hästi välja tulnud Battlefieldi mäng minu arust. Ja võibolla siin üle pikka aja üks parimaid laskusmänge, mis välja tulnud on üldse. No aga saime ka, kurramus see kord ei saanud. Iga roundi lõpus vist random inimesed saavad ühe battlepacki. Eelmises mängus sain mina. Aga okei, nüüd end of round on ju, kui varsti algab uus match meil. Vaatame, mis me personaalist siit saime.
17 sekundit järgmisena, aga põhimõtteliselt ma jätan selle siia praegu, aga lähme avame ka selle battle packi, mis ma eelmisest mängus sain. Iga leveliga siis saab Warbonda ja siis saate neid relvi lahti osta. Ja lähme quittime praegu korra ja ma mõtlen, kas see Warbondid olid need, mille eest sai... Ei, need olid vist eraldi kupüürid olid, millega sai siis relvades kinne osta. Nii. Okei, lähme siis siit välja praegu. Ja... Oi. No nii, okei, olen mängus tagasi. Võtame siis lahti, kus kohast seda sai teha. Soldieri alt vist või? Kui ma ei eksi. Kui siis oli... Ei, see oli kuskil mõel. Me pean otsima. Battlebacks, what's it? Nii. Ja ongi üks olemas meil. Siis need on kõik asjad, mis siit võimalik saada on. Natukene vähe. Võibolla siis, kui see mäng täiesti välja tuleb, et siis tuleb rohkem nüüd igast Legendary ja... Special relvas ja muud sellesugust. Aga teeme siis ühe lahti ja vaatame, mis me siis saame. Ja see reedab ka ära. See valgus, mis te praegu sekund tagasi nägite. See näitab täpselt, mida sealt võimalik saada on. Kas kui on mingi pruunikas värv või sinine värv, siis teate juba täpselt. Aga me saame täiesti mõtletu asja, nii et scrapime selle ära. Nii palju sellest siis. Ja get battlebacks, nüüd me võime... Nende asjade just, et kui me scrapime neid ära, just ühed on Warbondid, mida saate leveldamise eest, eks ole, mängides mängu ja tees vist igast erinevad achievementid ka, kui me eks või oli ainult leveldamise eest. Igal juhul siis scrapid on siis tõesti need, mille eest saab neid battlebacki sinna osta. Ehk siis kui saate mingisuse skinni, mida ei vaja, scrapite ära ja siis saate osta battlebacki. Või siis ootate, kui saate mingi matchi lõpus või mingi muu achievementi eest battlebacki ja avate siis. Ja Warbondid eest siis... ostate erinevaid neid relvi lahti, mis on. Aga need on siis nagu reaalselt olnud skinnid. Ja siis saate ka tegelikult siin osta veel kallimaid versioone siin. Superior Battleback. Ehk siis Even Better Prospect for an Additional Bonus Piece. Pusleid saab siin lahti teha. Ehk siis kui kõik pusletükid kokku saate, siis saate neid Legendary mingisugust melerelvad, mis on... Noh, okei, I guess. Aga neid võiks kõvasti rohkem olla. Ma ei tea, miks neid nii vähe praegu siin on. Ja Enhanced Battle Pass, et palju parem mingi võimalus saada siis Legendary skin ja muidugi siis boonus väike puslesi. Aga okei, siukene väikene video siis oli nüüd esimene video multiplayerist. Jätke kommentaar, millist multiplayer kaarti tahaksite äkki järgmisena näha või multiplayer moodi. Et mul on plaanis ka mängida siin multiplayerist seda... kus on siin operationsid, ehk siis operatsiooni, mis peaks olema niimoodi, kui ma õieti aru saan, ma ei ole veel kordagi teinud seda, et kui ma siit valin nüüd operatsiooni, siis nii kui ma selle valin siit on ju, siis ta läheb kõik need kaardid niimoodi algust lõpuni läbi. Vist. Ma ei tea täpselt. Ma ei ole seda kordagi veel teinud. Äkki peaks tegema. Olgu, mis on ikka. Tänud, et vaatasite. Kui meeldis, visake üks like ja subscribe, kui pole veel seda teinud ning jagage videot ka sõpradele edasi. Ja muidugi öelge, et nad selle mängu ostaksid. Ja muidugi ise ostke ka. Haade Tanel vähemalt soovitab. No nii. Okei, olge mõnusad. Tšauki. What the heck siin toimub siis? Wow. General Ludendorff then ordered his stormtroopers to attack the enemy trench lines. Okei. Hakkan seda tegema.